Hey, ¿qué tal mi gente de YouTube? Yo soy Tobón. En el día de hoy les vengo a traer un video de mi bicicleta. Va a ser un bike check de mi GW Ram. Entonces, sin nada más, vamos allá. Bueno, parceros, mi bicicleta cuenta con un marco GW Ram. Viene acompañado con un manubrio tipo Reaper, con una espiga C-Bikes. Viene acompañado con unos rines de B45, unas llantas Maxxis Homework, unas manzanas Shimano. Tiene una suspensión Suntor RIM 26. Tiene estos calapiés. Viene acompañado con unos pedales BP, unas bielas de seguridad cromadas, un plato de B con boomerang. Viene acompañado con un sillín Velo Plus, una abrazadera Benzo, viene acompañado con un tensor Shimano Tourney, un hidráulico Shimano MT200, bueno parceros,
También viene acompañado mi bicicleta con un disco 160 Shimano. Aparte de eso, tengo una pacha Shimano de 7 velocidades. También tengo unos pegs Nemesis. Bueno, parceros, ya eso han sido todos los componentes de mi bicicleta GW Ram. Y ya para finalizar el video y demostrarles que es la más cómoda, voy a hacer unos clipsitos acá en la loma picando. Y nada, las mejores, vamos allá. Bueno, parceros, ese ha sido todo el video del día de hoy de mi bike check, de mi bicicleta GW Raven. ¡Ay, qué bruto focalicero! Si les ha gustado este video, espero que le den todo el apoyo que puedan, suscribiéndose al canal, activando la campanita, dándole like y compartiendo mi canal de YouTube. Se los agradecería un montón. Abajo en la descripción van a estar mis redes, las mejores para todos.